ನಮಸ್ಕಾರ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು ನ್ಯೂ ಸೀರೀಸ್ ಆಫ್ ರೆಕ್ಸ್ ಕ್ರಿಯೇಷನ್ಸ್ ಕನ್ನಡ ಕಲಿಕೆ. ಲರ್ನ್ ಬೇಸಿಕ್ ಕನ್ನಡ ಟು ರೀಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ರೈಟ್ ಟುಗೆದರ್ ಇನ್ ಎ ಈಸಿ ವೇ. Let's start today the chapter 9. Today we learn these 5 letters and these 5 words. ಇವತ್ತು ನಾವು ಈ 5 ಅಕ್ಷರಗಳು ಮತ್ತು ಪದಗಳು ಕಲಿಯೋಣ. If you have not learned the previous words, then go to the links given in the description from the previous chapters. Learn them all, then come back to this lesson. ಮೊದಲು ಎಲ್ಲ ಹಳೆ ಚಾಪ್ಟರ್ಸ್ನ 1 to 8 ಚಾಪ್ಟರ್ಸ್ ಕಲ್ಕೊಂಡು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಮತ್ತೆ ಕಲೀರಿ. ಲೆಟ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ಶುರು ಮಾಡೋಣ. ಫಸ್ಟ್ ಲೆಟರ್ ಘ. ಘ ಘಂಟೆ. ಘ ಘ ಘಂಟೆ. ಘ ಘ ಘಂಟೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅಕ್ಷರ ಏನಿದೆ ನೋಡೋಣ. ಠ. ಠ ಠಸ್ಸೆ. ಠ ಠ ಜಠರ. ಠ ಠ ಠಸ್ಸೆ. ಠ ಠ ಜಠರ. ಮುಂದಿನ ಅಕ್ಷರ ಫ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫೋರ್ತ್ ಲೆಟ್ರ್ ಏನಿದೆ. ಝ. ಝ ಝಣ ಝಣ. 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 ಲಾಸ್ಟ್ ಲೆಟರ್ ಖ. ಖಗ. ಖ ಖಗ. ಖ ಖಗ. ಖ ಖಗ. ಇವಾಗ ಪದಗಳು ಓದೋಣ. ಲೆಟ್ಸ್ ರೀಡ್ ದ ವರ್ಡ್ಸ್ ಯೂಸಿಂಗ್ ದೋಸ್ ಲೆಟರ್ಸ್. ಘ ಘಟ. ಘ ಘಟ. ಘ ಘಟ. ಘ ಘಟ. ಠ ಜಠರ. ಠ ಜಠರ. ಠ ಜಠರ. ಠ ಜಠರ. ಠ ಜಠರ. ಮೂರನೇ ಪದ ಏನಿದೆ ನೋಡೋಣ. ಥರ್ಡ್ ವರ್ಡ್ ಫ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫ ಫಲ. ಫೋರ್ತ್ ವರ್ಡ್ ನಾಲ್ಕನೇ ಪದ ಝ ಝಣ ಝಣ. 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 ಲಾಸ್ಟ್ ವರ್ಡ್ ಇವತ್ತಿನ ಕೊನೆ ಪದ ಖಗ. ಖ ಖಗ. ಖ ಖಗ. ಖ ಖಗ. ಖ ಖಗ. ಬರೋದು ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡೋಣ. ಲೆಟ್ಸ್ ಡೂ ದ ರೈಟಿಂಗ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್. ಫಸ್ಟ್ ಲೆಟರ್ ಏನು ಕಲ್ತಿದ್ವಿ.
ಘ. ಏನಿದು? ವಾಟ್ ಇಸ್ ದಿಸ್? ಘ. ಘ. ಘ ಘಟ ಅಂತ ಕಲ್ತಿದ್ವಿ. ಘ. ಘ. Next letter th. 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 Third letter pha. Pha. Phala. Pha. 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 Phala. Next letter jha. This is similar to ya, don't get confused. Jha. Jhana jhana. Jha. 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 Last letter kha. Kha. Khaga. Kha. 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 Gha. Tha. Pha. Jha. Kha. Gha. Tha. Pha. Jha. Kha. Gha. Tha. Pha. Jha. Kha. Now let's practice the words. Gha. Ta. Ghata. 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 Next word. Ja. Tha. Ra. Jathara. Ja. Tha.
ಜಠರ ಜ ಠ ರ ಜಠರ ಜ ಠ ರ ಜಠರ ಜ ಠ ರ ಜಠರ next word ಫ ಲ ಫಲ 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 next word ಛ ನ ಝ ನ ಝಣ ಝಣ ಝ ನ ಝ ನ ಝಣ ಝಣ ಝ ನ ಝ ನ ಝಣ ಝಣ ಝ ನ ಝ ನ ಝಣ ಝಣ today's last word ಇವತ್ತಿನ ಲಾಸ್ಟ್ ಪದ ಖ ಗ ಖಗ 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 ಎಲ್ಲ ರಿವೈಸ್ ಮಾಡೋಣ ಇವಾಗ ಒಂದ್ಸಲ ಘ ಟ ಘಟ ಜ ಠ ರ ಜಠರ ಫ ಲ ಫಲ ಝ ನ ಝ ನ ಝಣ ಝಣ ಖ ಗ ಖಗ ಘಟ ಘಟ ಜಠರ ಫಲ ಝಣ ಝಣ ಖಗ ಘಟ ಜಠರ ಫಲ ಝಣ ಝಣ ಖಗ ಘಟ ಜಠರ ಫಲ ಝಣ ಝಣ ಖಗ. ಲೆಟ್ಸ್ ರಿವೈಸ್ ಆಲ್. ಒಂದ್ಸಲ ರಿವಿಷನ್ ಮಾಡೋಣ. ಘ ಘಟ, ಠ ಜಠರ, ಫ ಫಲ, ಝ ಝಣ ಝಣ, ಖ ಖಗ,
Now let's revise all the words we learned till now. Matha, Hatha, Patana, Ghata, Ghataka, Safala, Kafa, Sakha, Falaka. Slide. Rasa, Garagasa, Sara, Dasara, Ara. Next slide. Jana, Vana, Mara, Basava, Nagara. Next. Pata, Yama, Uda, Dama Dama, Tapa Tapa, Chamacha. Next. Lava, Agala, Iga, Una, Kataka, Karata, Kamala, Laka Laka, Kara. Next. Eraka, Edabala, Ala, Ata, Agasa, Tavaka, Kalasa, Ekadala, Balapa. Next. Ota, Olaga, Audala, Hara, Havala, Shara, Shayana, Shabara, Usha, Haya. Next slide. Aidala, Runa, Kana, Badagana, Chala, Mana, Ruta, Hana, Bana. Last slide. Thala Thala, Patha, Kathana, Bharata, Mathana, Shapatha, Bhajana, Dhana Dhana, Dhavala, Dhaga Dhaga. Thank you everyone for watching my channel. Please like, subscribe and share my channel Rex Creations Kannada Kalike. Thank you for all the love, support you are giving me. With your blessings and God's grace, I have started taking the online Kannada classes for everyone. Basic Kannada classes where I am teaching only to read and write Kannada within 20 days. I make sure you are very comfortable with the Kannada subject. For more details, you can ping me on the given number or join my community link given in the description. Thank you so much.